kev ua kom yuag nws yeej tsis nyuaj npaum li cas, tab sis kuj ho tsis yooj yim npaum li cas thiab. Ua ntej koj yuav ua kom tau koj yuag, koj yuav tsum muaj txoj kev ntshaw hloov pauv ntawm koj lub hlwb, koj txoj kev xav ua ntej thiaj li yuag tau thiab. Hnub no kuv yuav los qhia txog me ntsis ntawm kuv tus kheej hais tias kuv ho ua tau yuag me ntsis, yog kuv ua li cas, thiab kuj ho muaj coob tus sister lawv pom kuv tom Facebook, lawv kuj hais tias yog kuv ua li cas kuv thiaj li yuag. Yog li no hnub no kuv xav los hais ob peb lo lus rau peb hais tias kuj tsis nyuaj npaum li cas rau yus ua thiab. Kuv txoj kev ua yuag ntawm no, nqe ib, kuv yeej muaj kev ntshaw kom kuv lub cev yag txias kuv thiaj li ua tau. Nqe ob, kuv yeej hloov kuv cov zaub mov noj, kuv tsis yoo mov, kuv yeej noj, tab sis kuv txhob noj mov ntau ntau, kuv txhob noj tej yam tsis healthy, kuv tshua los noj cov healthy thiab noj kom tsawg, thiab txhob noj ntau ntau rau yav hmo ntuj. Nqe peb tuaj kuv exercise, exercise ntawm no ces kuv yeej ua 1 xuab moos tauj ib hnub thiab ua txhua txhua hnub li. Yog tej hnub kuv nkees nkees kuv tsis xav ua los kuv yeej ua 30 nas this, ho tej hnub kuv nquag ua kuv yeej ua kiag li 1 xuab moos. Kev ua exercise ntawm no pab rau yus lub cev khov kom noj qab nyob zoo thiab ua rau yus nquag, thiab tsis tas li xwb tseem pab tau rau yus lub hlwb khiav zoo uas tsis tsaug zog thiab no na. Ces kev ua exercise ntawm no kuv hais rau nej hais tias yuav tau ua los pab yus lub cev yom. Ces kuv cov duab ntawm kuv tus kheej ntawm no kuv kuj yeej tsis tau yuag npaum li cas na, kuj yeej tsis tau txog kuv lub hom phiaj, tab sis kuj muaj coob tus ho ua tsis tau yuag, lawv kuj xav paub hais tias yog ua li cas. Es hnub no kuv thiaj li los qhia hais tias kuv ua li no xwb nws yeej pab tau rau kuv tus kheej, hais tias thaum kuv tsis tau ua es tsis tau hloov kuv tus kheej li kuv kuj yeej puv puv thiab, ho tom qab kuv ho los hloov kuv tus kheej ua exercise hloov zaub hloov mov noj lawm, kuv kuj yeej ib nyuag khais zog lawm thiab. Tab sis kuv yeej tsis tau tsum li zaum no, kuv yeej tseem yuav continue ua ntxiv kom kuv ho yuav yuag zog ntawm no thiab kuv ho yuav los ua kom kuv sexy zog thiab, vim kuj tsis tau txog kuv lub nkaus thiab. Es ua tsaug rau nej los koom kuv, kuv share qhov kuv tus kheej experience los rau nej li no xwb, ua tsaug.